beth i ni'n edrych am yw pobl gyda'r agwedd cywir, pobl sy eisiau dysgu, sy'n brwdfrydig am pwp, am dysgu, am wneud y gwaith. Dyn ni ddim yn disgwyl i chi ddod i fewn gyda gwybodaeth am y pwnc ac yn gwybod beth i wneud a cael gyda'r sgiliau i gyd. Ein swydd ni yw i ddysgu hwnna i chi. Dwi'n yr rheolwr sgiliau gweithlu a dwi'n gyfrifol ar gyfer yr prentisiaeth a edrych ar ôl y prentisiaeth i gyd yn wneud yn siŵr bod nhw'n cael y profiad i ni eisiau a'i datblygu nhw pan maen nhw'n dod mewn i'r llywodraeth a i'r proffesiwn digidol data technoleg yn benodol. A ni'n gweithio yn galed o fewn yr wythnos cyntaf le ni'n datblygu perthynas gyda'r prentisiaeth i gyd i deall eu profiad nhw cyn dod i fewn i'r llywodraeth. I deall pa sgiliau sy'n gyda nhw, pa diddordebau sy'n gyda nhw. Ein ni'n dod i nabod y prentisiaid fel bod ni'n gallu helpu nhw a bod nhw gyda'r perthynas, bod nhw'n gwybod pwy yn ni trwy gydol y prentisiaid wedyn. Felly os mae unrhyw problem neu unrhyw beth sy'n pryderu nhw, bod nhw'n gallu dod ato ni. Ein ni'n gallu rhoi y sgiliau i chi, ni'n gallu rhoi'r gwybodaeth i chi a cael yr agwedd yna yn gywir ar y dechrau sy'n bwysig i helpu gyda ddeglo pobl i fewn a cael nhw i fewn i'r swyddi cywir hefyd. Mae gallu siarad Cymraeg, mae fe'n hil arbennig ac i ni yn falch iawn o gael pobl sy'n gallu siarad Cymraeg. Mae lot o bobl yn anhyderus o gwmpas eu Cymraeg, falle ddim wedi defnyddio fe yn aml iawn neu heb cael lot o ymarfer yn ddiweddar. Wedi gadael ysgol a symud mlaen a ddim wedi defnyddio fe cymaint. Yr unig bryd i ni'n mynd i profi'ch Cymraeg yw os bod e yn dweud ar y swydd fod e'n angenreidiol i siarad Cymraeg a ar gyfer y swyddi hynny mae rhaid i ni profi eto mae bach i weld bod chi yn gallu siarad Cymraeg. Ond heblaw am ni, allwch chi dewis i wneud eich cais drwy Gymraeg neu Saesneg. Gallwch chi wneud y gais yn Saesneg a dal fod yn rhugl yn Gymraeg, dwi'n wneud hynny. Y pwynt yw i chi fod yn gyffyrddus a gallu wneud eich gorau. Eich datblygiad chi yw e, ar diwedd y dydd ni yma i gefnogi. I ni'n edrych i gadw cymaint o bobl yn ei gallu fewn y proffesiwn. Felly, bob cam o'r ffordd i ni yna i helpu chi ffeindio'ch ffordd trwy hynny.